Här President, Dir Dammen an Dir Hären, ech fänken och u mat engem Merci un d'Kollege vun der csv a vun de Piraten, datt se dee Sujet hei thematiséiert hunn. An ech wëll direkt vläicht och ufänke mat engem Saz, mengen ech, deen eis alleguer heibanne verdéngt, Rassismus ass net akzeptabel. Dat ass eppes, wat mer alleguer verurteelen, an do si mer eis eens. Awer ech wëll elo mol ufänke mat e puer Kommentare fir op dat ze reagéieren, wat mer haut hei gehéiert hunn, fir ze ënnersträichen, wou mer eis dann net méi eens sinn. An där Punkte gëtt et och vill. D'CSV huet gesot, an do ginn ech hir honnertprozenteg Recht, Lëtzebuerg ass keng rassistesch Gesellschaft. An dann ass et weidergaang mat mee, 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 mee. Mir soen als adr, Lëtzebuerg ass keng rassistesch Gesellschaft, weder strukturell, nach legal, nach institutionell. Mir hunn eppes Fantastesches geleescht hei am Land. Mir hunn eng grouss Zuel vun Auslänner, mat déi héchst op der Welt fir e Staat. Mir hu Grousses geleescht, fir se bei eis opzehuelen. Mir hunn net vill Alldagsrassismus, et gëtt es. Mir hu wierklech Recht, houfreg ze sinn op déi Manéier, wéi mir hei am Land mat der Diversitéit ëmginn. An et ass dach ze einfach, wéi ze soen, well elo déi Affär mam George Floyd an Amerika war, fir eis hei Äschen op d'Stier ze streeën, wéi ze soen, mir sinn och dorunner schëlleg. Mir sinn net dorunner schëlleg. Mee wou et Eenzelfäll gëtt, wou et Rassismus gëtt, muss mer natierlech dergéint optrieden. Awer wat heescht dat konkret? Loosse mer da emol kucken, wat hei esou proposéiert gëtt an ob mer da wierklech Konsequenze wéilten dorauser zéien an der Schoul. Et ass net akzeptabel, wann e Kand gesot kritt, Wéinst denger Hautfuerf gees de net an de Classique oder wéi och ëmmer. Natierlech net. Da kommt, mir maachen en Examen. Gitt Der dann dee Wee mat? Neutralen Examen, anonymiséiert. Well et ass jo och eng Kritik un där Orientéierungsprozedur, déi mer elo hunn, wou eeben dat, wat hei gesot ginn ass, net anonymiséiert spillt. Da maache mer en anere Wee. Gitt Der dee mat? A wann hei gesot gëtt, Rassismus och beim Mobbing bei Kanner, dat ass jo och dat, wat mir ëmmer gesot hunn, Et gëtt och Gewalt a Mobbing an de Schoulen. Déi Gréng hu mer d'lescht Kéier erkläert, dat wär alles net esou schlëmm, d'Gewalt wär haaptsächlech doheem. Nee, da kommt, mir zéien d'Konsequenzen dorauser a mir maachen eng Politik, déi dat mat verhënnert. Da gëtt hei gesot, de Logement. Déi Schwaarz hei am Land oder anerer sinn net déi eenzeg, déi Problemer hu mam Logement. Mee wat si konkret déi Propositionen a wat géing, zu wat géing dat féieren? Wëlle mir higoen an de Proprietäre virschreiwen, u ween se solle verlounen an u ween net? Da soe mir, Nee, Den Droit à la propriété, de Propriétaire huet d'Recht nach ëmmer ze decidéieren, u ween e wëll verlounen an u ween net. Wëllt Dir dat änneren? Sot eis dat. Oder och mat de Sozialwunnengen. Mir hunn als adr ëmmer derfir plädéiert, dat mer eng Lëscht, transparent Lëscht hei am Land hunn mat de Sozialwunnengen no objektive Critèrë wou jidderee kann novollzéien, wéini en drun ass fir eng Wunneng ze kréien. Do gi vill Saachen hei am Land awer gemaach, déi net transparent sinn. D'LSAP hat eng Presskonferenz zum Beispill gemaach nach viru Kuerzem, ee Logement fir en Demandeur de protection internationale an ee fir dann e Résident. Gëtt dat applizéiert? Mee dat ass alles anescht wéi transparent. Wa mer da gär eng Objektivitéit hätten an och Diskriminéierunge wëlle verhënneren, da gi mer op de Wee vun der Transparenz. Oder mat de Patronen. Hei gëtt gesot, jo, um Aarbechtsmaart. Wëllt Der dann d'Patronen forcéieren, datt Dir bestëmmt heibannen, csv an all déi aner, déi mat esou Ideeë kommen, ween de Patron soll engagéieren? Huelt Dir dann och de Risiko, wéi vläicht Defizienzen herno a senger Entreprise? Wou de Patron awer da verantwortlech ass. Ech menge mir sollten hei mol op de Buedem vun de Realitéite kommen an einfach soen, datt mer natierlech sollte probéieren, virbildlech och ze agéieren, selbstverständlech, awer dach wannechgelift déi Grondprinzipien, déi den Erfolleg vun eiser Gesellschaft ausmaachen, hei net a Fro stellen. D'Police ass genannt ginn. Ech mengen, et hat ee gesot, mir hu Gott sei Dank keng exzessiv Policeviolence. Jo, mir als adr, mir vertrauen eiser Police. Mir stinn hannert der Police. Déi Police huet eng ganz schwéier Situatioun all Dag ze meeschteren. A mir hätten och gär eng Éierlechkeet, a mir hunn et hei schonn e puermol gesot, an der Kommunikatioun vun der Police. Mir haten eng Question parlementaire gestallt sengerzäit, wou Dir, Madamm Minister Cahen, bei der Police intervenéiert hat, well do Elementer an enger Täterbeschreiwung waren, déi Iech dérangéiert hunn, an dësem Kontext iwwregens. Do krute mer eng Äntwert op déi parlamentaresch Fro. Wou gesot gëtt, d'Police ass zoustänneg fir déi operationell Informatiounen an d'Regierung mécht dee politesche Volet. Nee, mir wëllen eng Gesellschaft, an där Éierlechkeet, an där Transparenz ass. Wéi wëlle mer dann e Problem upaken hei am Land, wa mer emol net wëssen, wa mer net méi däerfe gewuer ginn als fräi Bierger, wéi d'Situatioun hei am Land ass? Wéi wëlle mer dann eng Situatioun soziologesch upaken oder ekonomesch an eppes verbesseren, wann d'Leit emol net méi am eegene Land gewuer gi vun där Police, déi si bezuelen, vun där Regierung, déi si bestëmmen? Wat hei am Land lass ass. Sinn Dir dann déi, déi de Leit hei soen, Dir sidd net mündeg, Dir däerft net méi wëssen, well Dir potenziell Rassiste sidd, wat hei am Land lass ass? Mat eis net, grad esou wéi d'Piraten. D'Pirate kommen heihinner, ech weess net firwat déi, ech weess iwwerhaapt net firwat se stinn, mee si sinn hei ugetratt iergendwéi als Internetpartei, si sinn iwwerhaapt hei ugetrueden als Internetpartei an ech héieren den Här Clement hei soen, mir mussen déi Kommentaren op Facebook an de Grëff kréien. Mä mir wëlle keng Zensur. Well dat ass jo dat, wat eigentlech méi schlëmm ass, fir dat Iwwel vum Rassismus ze heelen, soi-disant, fir hei eng Zensur ëmmer méi staark ze maachen, fir de Leit praktesch de Mond ze verbidden. Se menge lo schonn, si kéinten net méi soen, wat se denken. Et ass da esou eng Chape de plomb iwwert dem Land, esou eppes, wat der Demokratie schued, der Meenungsfräiheet schued, eigentlech deem, wat eis Gesellschaft ausmécht, dee fräie Charakter. An all Kéiers, wann hei ee kënnt a seet, mir mussen deen, dee Facebook, deen Internet besser kontrolléieren, ass et dach e Schrëtt a Richtung Totalitarismus, dee mir als adr op jidde Fall net matmaachen. Très bien. Et sinn hei Saache gesot ginn, déi selwer rassistesch sinn, zum Beispill déi Idee, datt hei 60 Wäisser, ech mengen, Här Margue wor dat, 60 Wäisser iwwert de Problem schwätzen. Och dat ass eng Form vu rassistescher Bemierkung. Wat hätt Der gär? Déi Definitioun vum Rassismus, an ech gesinn, d'Zäit leeft, dofir stellen ech der Regierung nach dräi Froen herno, mee déi Definitioun vum Rassismus, dat ass dach eng Form vun dem moderne Verbalfetischismus. Mir wëssen dach, mir wëssen et, an hei schwätze mer dauernd driwwer, datt et ënnerschiddlech Mënsche gëtt. Et gëtt Wäisser, et gëtt Schwaarzer, et gëtt Asiaten. Ob een dat elo eng Rass nennt oder eppes anescht, ech hu mat Begeeschterung déi Kommentaren an déi Publikatiounen zu deem Thema gelies. Mee dat ass einfach ee Begrëff duerch en aneren ersat, well et gëtt Ënnerscheeder tëschent de Mënschen. Et gëtt se genetesch, et gëtt se an den Enzymen, et gëtt se an der Fonctionnement vum Kierper, et gëtt se an der Recherche médicale. An déiselwecht Leit, déi hei d'Diversitéit héichhalen an eiser Gesellschaft, si genau déi, déi de Begrëff vun der Diversitéit wëllen ënnerdrécken, well se de Begrëff vun de Rassen oder vun de geographesche Populatiounen, wéi dat haut, oder de geneteschen Iwwereneestëmmungen, wéi dat genannt gëtt, wëllen, wëllen dann aus der Welt schafen. Wat hätt Der da gär? Ech wëll der Regierung dräi Froe stellen, well ech hunn nach zwou Minutten an 41. Einfach fir emol ze soen, Wou ass de Rassismus oder wou kann e sinn? Eng un déi Gréng, eng un déi Rout an eng un déi Blo. Ech fänke bei den Gréngen un. Den Här Margue interesséiert sech fir de Kongo vu viru ville Joren an e seet, mir mussen eis als Lëtzebuerg entschëllegen, well e puer Lëtzebuerger am belsche Kongo waren. Oder, bof, mir, okay, okay, mir kënnen, den Här, op jidde Fall huet den, huet den Vertrieder vun de Gréngen och vum Kongo geschwat. Ech weess elo net verbatim wéi, mee. Et ass och net dat, wat wichteg ass. Mee, mee, nee, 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 déi Gréng, mäi Punkt ass deen hei, déi Gréng an hirer Ried interesséiere sech méi wéi de Kongo vu gëschter, wéi fir de Kongo vun haut. An ech hu schonn e puermol gesot, wéi ass dat, wéi ass dat méiglech, dat déi Kanner, déi an de Kobaltminne sinn, dat sinn nämlech schwaarz Kanner, Iech net interesséieren, dat déi, dat Dir eng Elektromobilitéit hei subventionéiert op Käschte vu schwaarze Kanner am Kongo. Géing den Här Turmes, géingt Dir dat och maachen, wann dat Dikrecher Kanner wären? 45 Meter ënnert de Buedem, Elektromobilitéit vum Staat finanzéiert, et ass Iech objektiv komplett egal, wéi déi Kanner leiden. Ass dat och Rassismus? Eng Fro, eng Fro un déi Rout, eng Fro un déi Rout. Mir haten, wat, oh, elo ass gespaant, wat kréien déi Rout als Fro? Mä ech soen Iech, wat déi Rout als Fro kréien. An der Entwécklungshëllef, de President Trump, deen hei am Sall bei villen net populär ass, huet, huet virun enger gewësser Zäit Ofdreiwungsprogrammer an Afrika gestoppt, well en dat net fir moralesch hält, do ginn d'Meenungen auserneen. An direkt huet eng hollännesch Ministesch gesot, dann sprange mir dohinner, she decides, an d'Lëtzebuerger Regierung ënnert engem LSAP-Minister, deen zoustänneg war, huet direkt gesot, mir finanzéieren dat mat. U sech finanzéiere mir. Ofdreiwung an Afrika. Do kann een diskutéieren, ass do net och e rassisteschen Aspekt wéinst der Bevëlkerungsexplosioun op deem Kontinent? 8,2 Milliounen Ofdreiwungen d'lescht Joer. Ass do net, ass do, ass do net och e rassisteschen Aspekt? Drëtt Fro un déi, un déi Blo. Un déi drëtt Fro un déi Blo. Eng vun deene schlëmmste Forme vu Rassismus ass den Antisemitismus. Gëschter hu mer de Rapport kritt hei vum RIAL, an de Champion vum Antisemitismus zu Lëtzebuerg, esou wéi am Rapport beschriwwen, ass alt nees de Comité pour une paix juste au Proche-Orient. E Comité, dee vun der Regierung massiv ënnerstëtzt gëtt an deen d'Recht huet, an eise Schoulen opzetrieden, ënnert der Verantwortung vun engem DP-Minister. Misst d'DP net e bësse méi sensibel sinn um Dossier Antisemitismus? Och dat ass eng Fro. Très bien. Här President, d'ADR ass ganz kloer, an ech wëll do keen Zweifel loossen, eng Partei, déi géint de Rassismus ass, géint de Rassismus. Awer Dir fannt eis net op der Säit vun deenen, déi mengen, de Rassismus kéint doduerch bekämpft ginn, dat mir eis Fräiheete beschränken, dat mir eng eng Hypokrisie ënnerstëtzen, dat mir leegnen, wat gutt ass an eiser Gesellschaft, oder dat mir de Lëtzebuerger am Allgemengen e Reproche maache fir eppes, e Reproche, dee se net verdéngen, well, wéi gesot, mir hu Groussaarteges hei am Land fir d'Integratioun geleescht. Ech soen Iech Merci.